Haggai bung 2. Temple thak thupina. A kha sagihna, huai kha a ni 21na ni, zawlnei Haggai akipan Toupa thu a hong tung hi. Juda ukpipa Shealtiel tapa Zerubbabel kiangah leh siampu lian Jehozadak tapa Joshua kiang leh mi khosuak sunte kiangah tun thu gen in, chi in, tuma a thupina a hiai in mu na lak uah kua na om lai ua, huan tuin bangchibang in na mu ua, na mitmuh un bangmah lou bang ahi maw, chi in. Himahleh Zerubbabel aw, hattak in om in, Toupan a chi. Joshua siampu lian Jehozadak tapa aw, hattak in om in, aw, hattak in om in, nou gam a mite tengteng aw, hattak in om unla, na sem un, Toupan a chi. Na kiang ua ka om ziakin sepaihte Toupan a chi. Aigupta gam akipan a na hong paikhiak lai ua, na kiang ua thu ka khun a, na lak ua ka kha a om gige dan thei gige un, lau kei un. Toupan hichi in a chi ngal a, khatvei lai sawtlou kal in vante, leitung leh tuipi gam hulte tan in ka sing ding hi. Nam tengteng ka sing ding a, huchi in nam tengteng thil deihte a hong tung ding, huchi in thupina in hiai in ka dimsak ding, sepaihte Toupan a chi. Dangka kei a ahi, dangka eng kei a ahi, sepaihte Toupan a chi. Hiai in thupina nanung a masa sang in a thupi zaw ding, sepaihte Toupan a chi. Hiai lai mun ah muanna ka pe ding, sepaihte Toupan a chi. Ginomlouhna gawtnate. Darius a kum nihna, a kha kuana, a ni 24na in zawlnei Haggai akipan in Toupa thu a hong tung hi. Sepaihte Toupan hichi in a chi, tuin dan lam thu a siampute dong un, min a puansilh puanten ah sa siangthou lou leh a puanten in tanghou hiam, meh hiam, uain hiam, sa hiam, sukha ta leh siangthou ahi lai diam, chi in siampute ten i, chi in a dawng uhi. Haggai in misi luang ziaka minin in hiai a bang peuh khoih kha ta leh siang in a om diam, a chi hi. Siamputen a dawng a, sianglou in a om ding, a chi uhi. Haggai in a dawng a, Toupan hichibang in hiai mite leh huchibang in hiai nam ka ma ah ahi uh, nam ka ma ah ahi uh, huchibang in a khutte uh nasep chiteng leh huai lai a a thillat uh a siang kei, a chi, chi in. Toupan vualzawlna a chiam, huchi in tuin ka hon ngen ahi. Tuni akipan leh a banban in Toupa temple a suang a kichian ma in ngaihtuah un, min tehna 20 kivum a hong muh lai, huai nite a om nungsiah 10 kia a om hi. Bawm 50 a dim khe ding a, min uain thau a hon muh lai in 20 kia a om hi. Na khut nasepte tengteng uah keuna leh kawt luatna leh gial in ka hon gawt a, huchipi in leng kei lam na hon nga kei uh, Toupan a chi. Tuni akipan leh a banban in ngaihtuah un, Toupa temple suangphum a kiphum ni a kipan a kha kuana a ni 24 ni akipan ngaihtuah in, buhpang ah haichi a om lai hia? Ahi, grep gui, theipi kung, theibuhfai, olive sing a hong suak kei lai a, tuni akipan in ka hon vualzawl ding hi. Zerubbabel kianga Toupa thuchiam. Huai kha a ni 24 ni in Haggai kiangah a nihveina in Toupa thu a hong tung hi. Juda ukpipa Zerubbabel kiangah, van leh lei ka sing ding a, lalgam leh laltutphahte ka lumlet ding a, namte lalgamte hatna ka hise ding a, kangtalaite leh huai a tuangte ka pai ding, huchi in sakolte leh a tung a tuang mite a hong kum ding uh. Michih a unau namsau in a sat lum ding, a chi, chi in thu gen in. Huai ni chiangin, aw Zerubbabel, ka sikha Shealtiel tapa ka hon la ding, sepaihte Toupan a chi. Suainamna, ka hon bawl ding, Toupan a chi. Nang ka hon tel ta ngal a, sepaihte Toupan a chi.